Ban bisa promé ku ta bezig ku e situashon aki ta Shanine, no? Slachtofferhulp. Ku tur persona, ku tur hende konosé na Aruba, un trahadó ehemplar i mi ta sigur sigur ku e famia nos ta papiando i mi lo tuma kontakto ku Shanine tambe, pero awor aki ta unu e kas ya a bai pèrdí kompletamente. E tin ku wòrdu bashá abou pasobra no ta den un estado pa wòrdu drechá. I tin ku wak perkurá pa e famia ku tin muchanan chikitu tambe den e famia kon por alkansá di yuda nan sigur e yudansa humano ku nan tin ku haña i for di e momento ei ta sigui cosa elaborá riba e otro partinan kaminda nan a pèrdè tur kos kon pa yuda nan. E ta un situashon hopi tristu pa esunnan ku no sa e ta na e krusada di Mauritsstraat ku Bernardstraat kaminda bo tin Seed of Life, persona mas bieu, Jackson Church, e kas di Gorislav, anto ku bo ta drenta den den village net pabou kaminda Hopland Laundry tabata antes. I net akinan e kas ta situá. E ta un sla duro pa e famia, no? E ta e ta un situashon hopi tristu. Sí, ora mi a wak e na bintikuater ora mi a bin di bia pasobra Emiliano ta un hopi bon amigo, hopi serka. Anto e ta un shòk, mi sa ku lo tin su nesesidatnan, dus awor nos ta bai wak kiko nos por hasi pa e famia, pasobra ya souiso paña ku tur e kone nan no tin kaminda di bai, tin mucha chikito, mi ke men e koki ta un sla hopi duru. Anto awor nos tin wak kon nos por yuda nos amigo, kon nos por yuda e famia, anto no djis awe pero mañan i e dianan nos dilanti kon nos por perkurá pa nan por wòrdu kuidá. I esei esei ta bai ta nos focus awor aki. Kua ta e number pa kiko ta e nesesidat ku awor aki lo ta mas urgente pa boso ku a pèrdè tur kos? Pamper de los nietos, no mas de ahí ke mas, y comida pa ellos. Comida? Sí, lo otro material. Material. En ke numero te pueden conseguir? 741 1797. 741 1797, no? Sigur sigur, nos ta hasi di nos parti lokual ta nesesario i lokual ta posibel. I mi ta sigur Shanine Rodriguez un bes mas ta un persona ehemplar ku semper t'ei pa yuda víktimanan. Anto den esaki nos ta bai tuma kontakto kuné tambe, pero lo mi tuma kontakto tambe ku Minister di Asuntunan Sosial pa den un kaso asina ki bo ta papia no solamente di hende grandi pero muchanan chikitu tambe pa yuda un famia den un situashon aki den. Nan a pèrdè tur kos. Tin nieto ta biba kuné, korekto? Si, korekto, korekto. I nan a pèrdè tur kos, tur kos, tur kos, tur kos bo ta wak e lugar aki ta basha bo tin ku bai bash'el abou paso bo no por renove'l. Entonces e ta un situashon di lamentá i nos tin ku komo gobièrnu tambe bai wak kon pa nos yuda siudadanonan ku ta haña nan mes den situashon asina aki.